kitabu cha Mhubiri muriango ni wa 12. Mukumbukire Mulunguo siku za ujana wa kwako, kabila siku za taabu kazizaza, na kabila kaizafika miaka undioamba. Sina raha kahi za kila kitu, kabila jua, mulangaza, mwezi na nyenyezi kukalakiza, na kabila maingu kuuya baada ya vula. Siku iyo arinzi anyumba manda tetema, enye nguvu manda nenda kizamazama. Asagi mandaricha kazi, pakukala ni achache, matsu ngurirao dirishani mandakala kama ona. Miriango ya ngirabomu indafungwa, sauti ya mihambo ya kusaga indakala tite. Atu mandala muswa hata ni sauti za unyama, sauti za maira zindakala tite. Siku iyo atu mandagoha kupanda na kugoshwa ngirani, mulozi undamboza maluwage maruhe. Mabanzi kaga ndadima kubururuka, na pilipili indakala kaikaka kaheri. Mudamu andakala anenda kahi za makaloge gakare na kare. Ombolezaji mana dengereka ngirani, mukumbukire kabila uzi wa fedha kutoka hedu, kikombe cha dhahabu kubandika. Mukumbukire kabila biga ramazi na gurudumo ra kuvuhira mazi kubandikira kisimani. Vumbi kuya mutsangani kaheri, na roho kumuyira Mulungu ariye ilaja. Mhubiri anaamba kagana mana kamare gosini kagana mana. Bai zaidi ya kukala na hekima ya kwakwe, mhubiri waenderera kuwafundisha atu ujuzi, wapima akichunguza na kutunga ndumo nyinji. Mhubiri wamala kupata maneno ga kufahiza, akigandika maneno ga ujeri kwa hachi. Ndumo za alachu ni here konjo, ndumo sirizo ikwa hamwenga ni murisa mwenga, ni here misumari iriyokotwa kwa nguvu. Zaidi ya gago mwanangu, zitunze kuora vitabu hakuna mwisho, na kushoma kunji kuna tosha mwiri. Baada ya gago gosi kunenwa, kuchere na riri rimalikanaro. Mwagoheni Mulungu kiza muzibwire amurize, pakukala gago ndo gamuviriago mudamu. Mana Mulungu andahukumu mahendo gosi, tagago gahendwago kisiri, gakale ni mazo hedu ni mai.